Tipra Motha दल ने सोमवार को राज्य भर के प्रत्येक ग्राम समिति कार्यालय में चार सूत्रीय मांगों के आधार पर प्रतिनियुक्ति जारी की, जिसमें प्रत्येक 3 महीने में प्रत्येक ग्राम समिति में ग्राम सभाएं करना, ग्राम परिषद चुनाव को शीघ्र पूरा करना शामिल है। वहीं तिपरा मोथा ने अम्बासा प्रखंड अंतर्गत कमलाछरा ग्राम समिति के कार्यालय में भी प्रतिनियुक्ति दी। प्रतिनियुक्ति दिए जाने से पहले पार्टी कार्यकर्ताओं और समर्थकों का जुलूस अलग-अलग इलाकों में घूमा। एडीसी धलाई जोनल के अध्यक्ष प्रेमलाल मौसम भी मौजूद थे। इस दिन के कार्यक्रम में पार्टी कार्यकर्ताओं और समर्थकों की उपस्थिति उल्लेखनीय थी। Chini media takhuk songno hambai. Media rok wngkha kaisa fourth pillar. Norokni sohojogita bai chwng tini sara Tripura o o kokno pirnani muchungo. Chini Ambassa RD block bai khopjak Dhalai district, oro Ambassa RD block bisingo prai 15 ta village committee tongo. O village committee no tini chwng through RPS, Rural Program Secretary, abo BDO ni thani memorandum thangnai. Karon jotono sai mano je tini village committee nirbachon tangwi wngya, abono twi belai kheno chwng khadujak. Karon village committee vote wngyani bagwino tini kwbangma sorkarini je development ni je samungrok tabuk pura mwthakjagwi tongkha. Hingkai tini chwng naikha hingkai sara India o no protikti state o, pasta state o already election wngthang baikha. Phiyaba chini ha Tripura o bo municipality corporation rok tini election choli tongo, gram panchayat rok election choli tongo. Tangwi chini ADC village 587 village committee no election khaiya, abono chini sungmung tongnai. Bishesh bhabe chini development khetre kwbangma tabuk atkukjak tongo. Tini rega wngthung, nini FFC fund ni wngthung, PDF fund ni wngthung, gram rogo je samung khlaithai rok, abo puratano tini mwthakjagwi tongo. Aboni bagwi chwng Tipra Motha wngwi achuk tongmaliya. Chwng tini 15 ta village committee no tini ekoi time o 11 ta chwng protikti through RPS no chwng memorandum submit khainai. Chini memorandum no abono swijak tongo je TTAADC bai nini CEO, je CEO ni authority bai thangnai 2021 chini ADC hapang phaimani pore village committee no conduct khainani bagwi chairman, vice chairman, member songjak, abono no borok implement khainani wngna nangnai. Tei chini remote area rogo kwbangma twi sogwiya.